Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruáingar sóbut ókkol, Ruáinga Borma hókumotor cúrur lóti, mani parliamentor maze asé dé, mani hókumotor dhoóñr zimmadarir maze, iínor kessú sóbut. Dhoktor sáb eçé mate diba honó sinóne. Ibá óilde Dhoktor Mouzani. Dhoktor Mouzaniye cúru óite aijja foijjonto Ruáingar istorire tar koum, Bormar adde fura duniyaire buzái de Yurupot dóri aijja foijjonto e Ruáingar istorir buk átot loi héngorí nizor koumore buzái zadde. Lekin ki nizor koume nozane zane, kúb bála zane, óuçu ókkolore buzái nofaredde. Hók manúic, beci hók manúic, Borma óileyo, Mouzani beci hók manúic. Buijjó né? Te ei Mouzanir dase baddada Borma salai aiccé de maincór fua ibá. Añáttu nam forai giyé diya. Buijjó né? Mouzanir dada. Dada falla tokriban. Iín beci, iín Borma muluk ítara salaicé manúic Aung San bade. Iín ila hándani maincór fua, Mouzani. Buijjó né? Hás Borma. Yurupottu táiyore ene istori buk engori átor maze loi fura tar koumore óite fura duniyaire buzái ai. Ruáinga hoó de ibá Arkanor gón no soli koum. Tuáñra zat tuáñra dórmo forok goríyore, militari hókumot uçíyaiyore, U Ne Win uçíyaiyore, tuáñra iín cúru goijjó de. Háleke Ruáingare tuáñra hókottún pei gorí nofaribá. Ruáinga tarike hoó de. Engori tariki buk doftor ibá átot loiyore engori fori fori fúnar. Aijja foijjonto endilla hókor uore asé, Dhoktor Mouzani ibá, buijjó né? Te óilde ítara honó hín nozane de no. Bormar maze bekkúne zane. Nozane de hon tara? Ziínore noiya uçí aiccé de fuaine, Myanmar tamaingottu Ruáingar istori buzái felaiyé. Age Ataka kemor maze Ruáingar istori accíl. Buijjó né? Hín buzái felaiyé. Ataka kemor maze foraito age Ruáingar istori. Oinno oinno koumor dhoilla ódde ódde. Hín buzái felaiyé. Hín hone buzáiye de? Ei Ne Win ge uçí aiyé lóti, e hóuçu hódun asé de, tamaing peiya cingwala de, ei cinga tara, ei muinga tara. Ar thóuror fati, Ma Ba Tha fati ókkol, Tirigu óite, onti Uirat óite, ítara kucíc goríyore Ruáingar tamaing de asé, onti buzái felaiyé de. Ela tamaing mai táile, uçí aiyé de nosol ókkol zani faribó. Hétolla ítarattú buzái felaiyé de. Íte ki kabba tamaingore buzái faribó né? Zoto kucíc goríbo goró goi né. Myanmar tamaing buzái faribó de, kabba tamaing hono buzái faribó né? Tarár demagor maze no. Te Mouzani ebbare fat fat engori doftor engori tuli dóriyore eçe fori fori soya. Ruáinga hoó de ibá Arkanor gón no soli koum. Borma bonibar age, azadi faibar age tuloti, lulei faibar age tuloti. Engori engori dehá de, aijja foijjonto dehá de, Mouzani, buijjó né? Te hoóidde óuçu ókkole bekkún zane. Nosol uçí de noiya hálator fuain hín, hín nozana bekuf banai felaiyé de. Añára tamaing udda no fai, añára hono istori no fai, hono no fúnon né. U Myanmar tamaing to buzái felaiyé de. Age 10 kelas ot foraito de, Ataka kemor foraito de. Hín buzái felaiyé, tamaing to buzái felaiyé. Lekin kabba tamaing to buzái no faribó, diyan ítara demag ot no fai Allah. Ítara thájjil de Ruáingare añára andi gujjattu mari diye elomor enti, ar in koum ado ói zaibo, kessú no zanibo, thájjil. Ruáinga koum baáre niliyore de asé, in bekkún duniyaire zanaibo de, kabba tamaing to loiyore in tarár demagor no accíl, bála lage. Buijjó né? In ya Ruáingattu buzá no fore, tarár koume tarare buzá de. Ya aró beci uçí aiccé, alhamdulillah. Tarár koume tarare buzá de, ya dehó de no ni. Maiyafuain, morotfuain. Ruáingare tuáñra zani fúni zulum goijjó de. Dórmo forok, zat forok gorí, musolman de tolla. Tók tuáñra goijjó de. Eng hoi hoó de no ni. Lekin Ruáingare, ar motto Ruáinga hoire lekan gorá sára Borma, fura dec, dece cánti no óibo. Decor maze cánti aite mone hoile Ruáingare, tuáñttu Ruáinga diyan hók hárile yián diya foribo. Hí Bormaye buzá diya. Te alhamdulillah, mumkin aró de asé, bála ói ait fare. Hotá dekí de ehón Min Aung Hlaing kena kena firir. Moidanor maze uggwá party asé, koume support gorédde, koume support goijjé gorér. Ar uggwá siyasotor partyr maze koume support no goilleyo kanuni uggwá organization party boinné de asé, ziba OIC torfóttu ARU hoi banai diye. Iba dil kella, zara banai dil, hítara de asé moksod arekkán loi banai dil, Ruáingar kamiyabilla. Ruáinga ham Ruáinga goríbolla, lekin in zarare zimmadari banai diye, hítara zefor bútore ói giyói. Hítara, yani, kuba in, yani, sipai party banai diye, mane, license diye, mane, hítara nizolla. Koumolla gorédde kessú nai, deikkó de no ni. Te hé duwa, moidanor uggwá, siyasotor part or maze uggwá accíl de, tura bout tin de asé koumolla ham goríbo dehá zagil de. Te inor moidan ibare de asé, ode ode siyasotor part or iba uiththó no der. Hotá buzón né? Te iya hoóidde daktor sáb, e burukor president mesident hoódde hín, ítara hín honó koumolla kissú gorí faijjé de né, gorí faribí de no. Ar Rohingyar mosola hín, honó Rohingyar organization party r hátor maze nai ehón. Buzón né, Bangladecor hátot to nai. Mani, in de asé giyói hoçé, duniyar dhoóñr dhoóñr High Court or maze Rohingyar mosola ói giyói. Buzón né? Rohingyar crisis or mamala, Rohingyar de asé yián, issue yián, duniyar dhoóñr dhoóñr High Court or maze tomar uiththé, héttu faisala zendilla, héndilla óibo de. Yián olla añára fura Rohingya koumottú yián olla song gorí táa foribó de. Ar Amerika de asé UN or hátot loi de asé ziba Amerika, iya, refugee camp or maze dóra goijjé. Dehá za de ebar maze honó ekkán goríbo holla, ar noóile Amerikar mouka ói zargói. Buzón né? Honó gom hoóidde no. UN zoto maze Amerikar under e, Amerika zoto maze moidanot laimmi ya, dehór onora, Bangladecor refugee camp or maze dóra gorér, Bangladec loi deal gorí, ki gorér Rohingyar mosolalla. Zendilla óibo goi. Buzón né? Iba dekídde, Amerikaye iba ahéri lamba, lamba laimmi holla ken Rohingyalla buli, honó Rohingyalla hás laimmi de no. Sinare geñi sibi dibolla buli mouka yián hári zaibo goi. Yián óilde Amerikalla buli fere, mani sunari mouka. Te dekédde Amerikaye e mouka ibar maze zodi Rohingyar mosola yián añí ki tura bout giyan goille, ódode ítar mouka yián zargói, Amerikar mouka yián zargói, Sinar hon gorí mouka zargói. Ei hísabe óile Amerikaye mamala yiánor de asé, hon ekkán kissú gorí fare, asá borosa lage. Ítarar loi mili zuli zodi Rohingyar murubbi ókkole zodi kissú gorí fare, thél dhuli ore, ítarare buzái tuzái, hé, endilla faile faribo de. Ar noóile nize baze koubai Rohingyar organization party zedún asé, íne kissú gorí faribo de, íne faijjé de nai. Hotá buzón né, mumkin no faribo. Buzón né, ódode nenga theka loi mili zuli ore, ítara zendilla hoór endilla, héçe kissú de asé ezafa. Hé, mani, buzái tuzái ore héndilla gorí faile faribo de. Nize baze ítarar honó Rohingyar organization party kissú goríbar nai. European Union de, UK, Bortaniya, ítara de kissú goijjé, ICRC r de asé loi dehá goríbolla Aung San Suu Kyi re, mani, ejazot di di yiánor maze. Aró zin ebar ziyolot foijjé, mani, siyasotor part or maze, kosuri sára dóri ore bongo goijjé, eri dibolla kam goijjé, dóri ítara. Ere foila cúrur maze buzá foré de daktor sáb, Aung San Suu Kyi re military hókumotor kanun ibare báñgi ore, democracy banaibolla buli ere Aung San Suu Kyi re foila moto gola dil dibo hon na. Hotá buzá foré de, buzá foré de. Foila moto gola dil dibo hon na. Europe country. Amerika tók goi no tók goi, Aung San Suu Kyi re Bormar maze gola dil de foila cúrur maze híba óilde Europe. Zedukkún hóssa goijjé tiañ foicá bekkún Europe hóssa goijjé de Aung San Suu Kyi lla. E buri ibaye military hókumote ibare to maze onor icárar maze nasar. Baade yó Rohingya koumore genocide goijjé de yián duniyai zani baade yó ibaye zaiyóre military under ki goba diyé ore? Rohingyare hoó de añár military ye genocide no gore. Hotá iín bekkín Europe fúniyóre, e Europe ttu beçi ibar uore biccac uçí giyé. Buzón né, kiyólla Europe ibar di, ere gola dil kiyólla Bormat, ibe goijjé ki? Ibar ttu hon accíl de, añí military re control gorí no fari, tuáñra Europe asó, America asó, UN asó, military tuáñra zene faro ene action lo, añí no fari. En hoiyóre ze gola di Europe. Iba zodi dhongso goittó, tóile nengen dhakar uore ekkán zimmadari goittó goi. Beçi ibare de military bon gorí félaiye, ibar mani ziín de asé kaida kanun banai diye, democracy banai bolla decor maze iín de asé óito no der. Tóile motto añárattú héçe zeén gorí fari héen gorí ore de asé beçi ibar under e zaiyóre zeén gorí fari Bormare de asé añára Min Aung Hlaing ore de asé mari fari, dóri fari, buzai fari, héen gorí, tarar uore ekkán zimmadari óito. Lekin beçi ibar hotá yián ziyán hoó óito yián no hoó. Íba military kiyá hoiyé ba? Hotá buzón né? Tóile zoggói hín, yiántu Europe ttu dil uçí giyé de ba. Te eçé ekkán hotá, siyan hotá hoiyé soó. Aung San Suu Kyi loi dehá goittó diyé de, ICRC loi dehá goittó diyé de, yiánor maze, foila cúrur maze, EU hoó de European Union yó kessú goijjé, Bortaniya yó kessú goijjé. Te arekkán hotá eçé hoiyé de, ei dehá goittó diyé de, yiánor maze hoó de, muúmikkálla ekkán rasta kúlibo. Saiyé. Muúmikkálla ekkán mani subida kúlibo. Yiántu hoó de. Tóile yián mani ki? Muúmikkálla ekkán mani subida rasta kúlibo hoó de, yiánor mani ki? Min Aung Hlaing e saá de yó de hotá yián. Europe ziíne de asé Amerika, Aung San Suu Kyi decor bútore golai diyé, ítaró saá de yián. Min Aung Hlaing bodoli aibólla. Min Aung Hlaing zodi bodoli no aiyé dóile, action wagaira wagaira jinis ín aiyé de. Min Aung Hlaing zodi bodoli aiyé dóile, hotá yián to besobun no. Mumikkálla rasta kúille hoódde, hotá yián ebbere clear no ni? Daktor sáb, buzá foredde yián. Min Aung Hlaing e zodi Iuropor kanun, Kula Tamagar kanun manodde óile, mani ASEAN komitir kanun manodde óile, buijjó né? Tóile Min Aung Hlaing or uore de asé, bana Rohingyare genocide goijjé de yiánor ekkánor case táibo de. Bakigín bekkún de asé, nenganta gale mili zaibói goi. Héndilla dóile Rohingyar case or mamala yián de alek. Rohingyar mani crime goijjé de yiánor, mani Rohingyar issue yián alek. Yiánor case táibo de bana. Ar de asé, ar gín bekkín añár zana mozin, zedún sanction manction lagaiyé, ín bekkún cancel gorí dibo. Min Aung Hlaing e zodi bodoli aiyé dóile. Tóile ehón dehá za de Min Aung Hlaing e bodoli aiyé. Asté asté. Íte de asé, hé, zin taré, tar decóre de asé, Min Aung Hlaing e nenganta tamada hoiyóre accept goijjé de honó dec asé táke, ítarare uddá loi. ASEAN komitir dóra loiyóre de asé, Kula Tamaga loiyóre de asé, íte mili zuli nenganta gale ar bade asé, íte mili aibólla, ítar kiyal ammuwa aiyá loiyóre dehá zar. Hotá buzón né? Zodi endilla dóile, Min Aung Hlaing ore, hé, Amerika yó to zat loi. Amerika loi zodi mili zuli ham goríbo. Héndilla dóile Mog bagi yó fora zaiboi. Buzón né? Bangladec loi zin zilmil gore, íno fora zaiboi. Amerika sath dódde yián. Amerika sath dódde yián, buijjó né? Min Aung Hlaing zodi bodoli aiyé dóile, buzón né? Óto Min Aung Hlaing or átor maze hókumot táibo. Baittá hotá. Min Aung Hlaing or átor maze hókumot táibo. Óito fare Rohingyare Rohingya hoi manito fare. Rohingya to mana, Min Aung Hlaing to manai foribo. Duniyar kaida kanun zodi manodde óile, Min Aung Hlaing zodi decór kaida kanun bodolito saádde óile, Min Aung Hlaing Rohingyare Rohingya hoi mano foribo. Añár kiyale manibo, buzón né? Te ín mumikká de asé, eçé tará hóbor hóbor mel leké de, ínor zoriya ekkán andaz gorí diriba. Beci boro boro hotá hoi fare man. Te ekkán jinis yar maze gom lage de, ítara bekkúne mili zuli goijjé hoódde yián. Lofcá sude Rohingyar hók mutaalek zine lofcá gorer. Ítara mili zuli party bainde hoódde. Te ítarattú zorurot foille Mog bagi loi hotá hotá hoibo. Zodún mani siyasotor farar maze ham gorí diye. Ítara loi mili zuli ore foila cúrut Rohingyare de asé, Rohingya hoiyóre accept goron. Yar bade decóre federalism banaibólla tuáñra loi ítara loi bekkúne mili zuli ham gorí dibolla iba goijjé hoódde. Ér bútore dehá zadde NUG Hawaii hókumot hoódde iba zendilla óibou goi. Íba de Rohingyare Rohingya hoiyóre accept goijjé. TMP goijjé. Te eçé sual uçé de, motolob Moge maner né? Oinno oinno aijja to party ókkol, siyasotdar ókkol ítara maner né? Ítara mili zuli goríbo hoilé yó e sual eçé asé, eçé beci dhoóñr sual ókkol asé. Foila cúrur maze Moge to ín bekkún añáráre cancel goráiye de, Moge to añáráre no mane de. Moge to no mana bad de, buzón né? Te Mogor loi de mili zuli ham gorí zaibo hoódde e sual yián beci dhoóñr sual. Te Moge maner né? NUG Hawaii hókumot to yar age to, hoibar age to mani félaiye. NUG Hawaii hókumot buzí faijjé de, ítara ziyán goittó sar. Min Aung Hlaing ore tokto ulot gorí diyóre ítara motto hókumot goríbolla sar. Te yíanor maze Rohingya sára no faribó de ítara zani fari. Rohingyare age tulot ítara accept gorí félaiye. Ítara rudda ítara oinno din Mog óite oinno oinno de hoódde Borma ókkol zin Rohingyar against asé. Ítara, ítarare abas tuillé, ítarar kélaf abas tuillé. NUG Hawaii hókumot, tuáñra Rohingyare kiyólla accept goillá hoi. Te emotto eçé ekkán beci dhoóñr sual diya, sual uçí diya. Tará Mog loiyóre miliyóre ham gorí zaibo, zedún siyasotdar farar maze ham gorer, ítara loi bekkún loi mili zuliyóre gorí zaibo ham gor. Te yián ekkán dhoóñr sual, Mogore manai faribó né, Moge faribó né? Te fúañti, ítarar fúañti Amerika asé, UN bekkún asé ítarar fúañti. Te ítara mumkin ítarar bole hoódde noóibo. Te Moge tarar moksód zennán yián de asé hásil goittó saádde óile Rohingyare Rohingya mana foribó. Te mana faribó hone? Ódode Amerikaye mana faribó de. Kúlanda Moge mana faribó de. Moge ítara Kúlanda Mogor faisala sára honó kessú gorí no faribó. Buzón né? Yián zodi Mogor siyasotdan ókkole buzódde óile, ódode Rohingyare Rohingya mana foribó. Zendilla NUG Hawaii hókumot mainné. Min Aung Hlaing sual de no aiyér, Min Aung Hlaing de ítara hókum no, yián no mane, Kúlanda Mogor faisala no mane. Te Min Aung Hlaing de asé kini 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 alamot lage de bodoli aiyér, noóile decóre torokki gorí no faribó. Sanction ókkol lagai de, no to Amerika to tula foribó. Buzón né, daktor sáb? Hotá eçé yó asé. Te Min Aung Hlaing ottú hámaká bodola foribó. Buzón né? Min Aung Hlaing ottú ítar kaida kanun no bodolodde óile, íte decóre torokki gorí no faribó. Toi decór maze nengana tamara mani faida ki? Buzón né, daktor sáb? Te ín de asé eçé beci fes ókkol asé. Ín de asé, ítara komiti banai di, íbar zoriya hál one hone óibo. Ekkán acá borosa ladde, ítarar maze Amerika asé, UN asé, Kúlanda Moge asé. Buzón né, Kúlanda Mogor mocuwara loi goijjé de íba. Hodún ítara añára duniyai loi mili zaibolla bohu foijjonto mane komiti miun óite loi, mane, thaim óite loi bohu foijjonto. Eba sistem bole banaiyo. En bujó háwa, kuno zendilla banaiye, endilla gori banaiye ítara. Ene muhimikka ham hoddur gori aiye, ehón to bodilla bodilla party deha zar, buijjó né? Bormar mane hukumotore, Min Aung Hlaing ore, Bormar decore, ASEAN Committee of Women de asé, furafuri dakil dibolla buli ore, modot gori zaibo hoódde. Modot gori zaibo, mane zendilla torika loi modot gora fore, hendilla modot gori zaibo, en hoiyore de asé, dini dece, dini dece de asé, yián or maze razinamot óiye hoi, Thailand e de asé, hoiye en hoódde. Zane ya, Thailand or maze de asé, August or 6 tarikor din goto hailla de, jeri ya ziba, Min Aung Hlaing de asé, ere doura goijje, Myanmar se Gaung Sang Hong, agor de asé, Min Aung Hlaing ere ya. Furar military general asíl de ibá hoódde. Te ehón de nai hoódde tamada ibá de asé, Thailand or maze visit gori baade dini dece de asé, ei yián Thailand or torfóttu mane elan nama nelaiye de en hoódde. Te aró lamba lekké, hálke Min Aung Hlaing or torfóttu de asé, hoódde hondilla, ASEAN committee r torfóttu yar age ziyán de asé, professional media hoiyore, fañssán aiccé lalloi de asé, ASEAN committee de asé, demand goijjé Min Aung Hlaing ore, yián de asé, Min Aung Hlaing e yián inkar gore, yián añí mani no faijjum. En hoiyore inkar goijjé. Baade yó Min Aung Hlaing e hoódde hondilla, añár decor maze federal democracy aníbolla buli ore, añí decolla buli ore, furafuri kucíc gori zaiyum, en hoiyore Thailand loi wada goijjé hoódde. Buzzó né, Thailand loi wada gore en hoódde. Thailand e hoódde, añí Min Aung Hlaing ore hoódde, hoódde agor dhoilla ASEAN committee r maze furafuri dakil dibolla buli añí nize baze tokkon goijjum hoódde. Aró goijjum hoódde, buijjó né? Te zara Burmese fán fori zano, ere lamba gori lekké. Te tokriban, tokriban yar age añí hoilam de asé, andaze ekkán buza zaibo. Min Aung Hlaing de asé, age military general asíl de, yián ham ar zonore diye dekké onora. Te ibar moksod asíl de, naingan tamada bonor, yar naingan tamada de asé, bure, maincé dekgoi, decót ókkole bure banokgoi no banokgoi, ite de hon naingan tamada. Te naingan tamada boniyore decor maze cánti anibálla buli ite de asé, decor visit goródde oinno decot. Foila de asé giyat goijjé, India maze goijjé, baade Chinat goijjé, baade yar Thailand goijjé, baade giya Cambodia maze ASEAN or bori goille héçe giyé. Te itar de asé, tar dekí de, erada bodoli giyé goi, agor zalemana horkot. In de asé, tákile rakile, te de asé duniyar fúañti mili zuli ham gori no faribo, decor torki gori no faribo, public e tara no manibo. Te ite de asé decor kaida kanunore bodoliyore óde óde agor dhoilla ASEAN committee loi de kula tamaga loiyore de asé mili zuli ham gori bolla sar. Kela kula tamaga torfóttu Amerikaye sanction lagai de. Hín no tulile ere deng goriba gorke decor torki goribar nai. Decor ende dóri, atiyar bole dóri tai faribi de. Lekin dec torki gori no fariba. Decor torki goitte baár dec loiyore cócudori gora foribo, tijarot gora foribo. Te hín de mon gori felaiye. Te hín kuli dibolla hámaká itattu ASEAN committee sahara lowa fore. ASEAN committee sahara loi faille mottor kula tamaga maze te dakil di faribo, héçe mili faribo. Te acá iba loiyore de asé, in Thailand loiyore de asé, hotábattara salaiyore Thailand iyan ame modot gori zaibo hoódde ri. Te deha zadde Min Aung Hlaing de asé, mane bodoli aiyér fán lager. Lekin arekkán hotá mone raikkiyo Rohingya ókkol, zeto dhoilla goribi gorgoi, Moge yó, Min Aung Hlaing e yó. NUG háwaye hókumote de mani félaiye Rohingyare Rohingya hoiyóre. Ete mepi goijje. Min Aung Hlaing e yó decóre zodi torki goitte mone hoile, decór maze de asé federal democracy ainte mone hoile, ar de asé decóre torki goitte mone hoile, ASEAN committee loi lettu goitte mone hoile, ere pabon goitte mone hoile, agor dhoilla kula tamaga loi de asé mili zuli ham goitte mone hoile, hámaká Rohingyar mosola yiánore hál gorí di za foribó. Yián óilde muhim hotá. Rohingyar mosola yiánore duniyai tuli diyé, ar Rohingyar zedún de asé, Rohingyar mosola iín loiyóre de asé, baár decór maze lobca gorér, murubbi ókkole ítara yó tuli diyé, NUG háwaye hókumote de yar agottí asé mepi gorí félaiye. Ente mepi gorí félaiye, mani accept gorí félaiye, Rohingya uggwá decót uggwá nosóle koum ói. Buzón né? Yiánor maze NUG háwaye hókumotor uore oinno oinno koum ókkole barota baza dehór onora. Hotá buijjó né? Te almuhim, Rohingyare mani hámaká e decót mani za foribó. Lekin Rohingyattu hók yián loi zana foribó de bazi ókkol, añí yar age hoilam. Rohingyattu hók loi zana foribó, dói e borabor di zaibo. Loiyóre rakí zanon, yián óilde Rohingya ókkolor zimmadari. Hotá buijjó né? Age hono añárattún hók no accíl, no accíl. Aij faiya hók, ekkán alek goríyore, meyok reng gorí zagar nam uddá dil. Uno zano, bekkúne zano. Tarikot asé. Endilla kitab faiya hók. Parliamentor maze Rohingyar torfóttu membar accíl de. Dui nomboror membar híba uddú Rohingya. Héttor ekkán hók táki baade yó añárar koumor murubbi ókkol tarár mati kurusi boói táiyore hókkan hári lodde, koumi namman hári lodde, ekkán menu kereng hoiyóre zaga alek gorí maunor bodi nongora tin loire dil de, yián hári lodde, yián taráttu mane dekíle ítara no dekó gorí kurusi basaibálla buli ítara gorí giyé de. Te aijja ítara kurusi basaibálla saiyé, nizor faida tuaiyé, fura koumor nuksan ói giyé. Te héndilla muúmikká no fán. Héndilla muúmikká no fán, zará Rohingyar hók loiba, onoráttu loi zana foribó, loiyóre rakíyo zana foribó. Foila cúrur maze koumor sofur laiba bazi ókkol, zeto goríba goró goi, zeto murubbiyana goríba goró goi, zeto de asé party banaiba bano goi, duniyai loi lobi goró goi, lekin koumor support sára onorár kissú ekkán mane torokki no óibo. Yián ki raikko? Koumor support loi ziín gorá foré híin murubbi ókkole goríba buli acá gorír. Ar hók doiye borabor dibo. Onorá loiyóre, koumor support loiyóre, onorá koum loi mocwara gorí hók yiánoré rakí faron, yián óiye de Rohingyalla buli ekkán beci muhim hotá mor bái. Allah subhanahu wa taala Rohingya koumoré Arkanor zobinor maze tarár hók age accíl de yián ekkán dhendho kúi azadir zindigi, gulamittú azad óiyore azadir zindigi goríbolla Allah subhanahu wa taala joldittún joldi añáráre mouka gorí douk. Bekkúne dua goríba mor báiyain. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.